Паянхи кун эпир халь аптрамастпӑр, лайӑх ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн техникӑсем, калать ведь, пурте ҫӗнӗ, импортнӑй нумайрах пирӗн техника. Импортнӑйпа ӗҫлеме йывӑр мар-и унпа? Ҫӗмӗрӗлсессӗн ремонт тума йывӑр мар-и? Наоборот, ҫӑмӑл. Эп каламастӑп. Российский те лайӑх, импортный та лайӑх. Но пӗлсе ӗҫлесессӗн пӗлсе ӗҫлесессӗн механизаторсемпе лайӑх тачӑ ҫыхӑнса лайӑх ӗҫлесессӗн вӗсене усен халь паянхи уна илсен зарплати те начар мар темелле лайӑх зарплата пирӗн. Средняя зарплата мӗн чухлӗ сирӗн? Средняя зарплата иртнӗ ҫул пирӗн 32 пин пулнӑ, конечно, средняя зарплата. Ну, 32 пин Ялшӑн лайӑх. Ялшӑн лайӑх-ха. Ну, халь эпир акӑ совещани туса ирттертӗмӗр, тата 10% ӳстертӗмӗр зарплата. Средний мӗн ӗнтӗ ҫак 10% кашни нормӑсене пӑхса тухса тата 10% ӳстертӗмӗр зарплата. Пирӗн механизаторсем ҫуллахи вӑхӑтра 50-60 пин таран ӗҫлесе илеҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ начар мар. Мускава кайиччен килте пурӑна та. Да, да, хӑйсемех калаҫҫӗ. Мӗн тусан ӗнтӗ. И животноводсем те пирӗн вот 40 пин паянхи кун животноводсем дояркӑсем 50 пин ытла укҫа тухать вӗсем. Вӑл ӗнтӗ эпӗ начар мар тесшӗн. Паянхи кун вӑл питӗ лайӑх темелле. Ҫӗр ҫинче, ун ҫинче вӑл ҫӗр ни вилме памасть, ни пуйма памасть. Ун ҫинче ӗҫлесе пуйма йывӑртарах. Эпир ӗнтӗ ҫавӑнпа та суйласа илтӗмӗр животноводство. Эп каларӑм сире паянхи кун вот эпир килнӗ чухне ҫав 100, 150 литр сӗт сунӑ тесе. Паянхи куна эпир 12 тонна ҫурӑ сӗт сӑватпӑр. Ҫак була Изембельпе пӗрле пулнӑ чухне? Була Изембельпе пӗрле пулнӑ. Да, Изембельпе Тимеш. Ну, вӑл 12 тонна пулсассӑн вӑл... 12 тонна ытларах эпир паянхи куна сӗт сӑватпӑр. Да. Эпна хам та ӗмӗтленмен, ман пуҫра та пулман, эпир ҫавӑн чухлӗ сӗт сӑватпӑр тесе. Ӗмӗтленмен кун пек? Ӗмӗтленмен, пуҫра та пулман. Малтанхи ҫул. Эпӗ шутлаттӑм, 7-8 тонна сӗт сусасса эпир пурӑнаятпӑр тесе. 530 гектарне акатпӑр, унтан та эпир татса илсе апат хатӗрлетпӗр. Пире халь вӗсене выльӑхсем ҫитерме мӗн тума зерновой кӑна мӗне уйӑха пин центнер ӗнтӗ, пин центнер каять, 100 тонна. Вот. 100 тонна ҫитермелле пирӗн уйӑхра 100 тонна тырӑ каять. Эпир ун чухне туса илейместпӗр хамӑр ҫӗр ҫинче. Вунӑ ҫулне эпир ытти Кӳршӗ ялсен ытти